Ini ikut langkong, sagarok langkong. Take it, you guys go, I'll come. Hanya hai te kaisa mangpili kasawi phakya chini tiprasa shikla khoroksa kubun hastewo tongnai bo sajung sajung no langma sachuna naimani kaisa mangpili kasawi phakya saimangka bo Facebook live phai bo sajung sajung no kotok sorowi thwinani hini phunukma bai bono loge loge no thangai banchiri kya hinui chung o video ni madhyamtwi chung saimangka te saimangka bo Bangalore hastewo tonguyu hinui tai bini ayukolok tongma bai bono bini dolok thangai jora tongsini thangai banjiri manikya tabuk saimangka bo hospital o kalajak tai bini sakham tasha hamka hinui tai saimangka o sajung sajung no kotok sorowi thwinai hinui nainai tiprasa shiklani mung khaityo chung saimaliya haipeno chung o video mangpili ni bisingtwi saimangka bo BK tiprasa mungwi kaisa Facebook chalogo a Facebook channel no bo sajung sajung no bwtharnani hinui live video khaimani aroni bisingo no bono banchirwi jakha tabuk kokhai mono chini tiprasa dopharokni bisingo sal brum brum no mwtui hai thwlainani mwtui hai mangpili kasawi phaio khoroksa esa khoroksa salbariya chini tiprasa rok mwtui hai yapiri bo sewi tongo norok nugui tongo daily ni sal brum brum ni koktoma news channel logo tabuk bo haino hai te kaisa kubun hasteo tongnai Bangalore hasteo tongnai chini o tiprasa shikla bo sajung sajung no bwthana naimani langma sachuna naimani haipeno bini ayukolok banchina tongmani mai chana tongma bai bo banchikha bo kunu wngliya tabuk mono uansuktai klaio tamoni bagwi chini tiprasa rok sal brum brum mwtui hai step nahanani chengkha norok nugui mankha sal brum brum no mwtui hai khoroksa esa khoroksa mwtui hai step naharjago tamoni bagwi borok mwtui hai step naharka amo belai uansuktai tamoni hinkhe chini tiprasa shikla rok kisa misa problem tai kisa misa mentality ni chapo kwlai no mwtui hai decision nao sajung sajung no bwthanani uansuklaio amono bahai katirwnani amo chung belai uansuktai tamoni hinkhe chini shikla chalairok no chini thwinani future bobishot thunjago chini shikla chalairok se mwtui hai problem o somosya o kwlai no amo bai sommokhin khaya karwi mokabila khaya karwi amtwi haikhe decision nai paio hinkhe chini shikla chalai chini dophani shikla chalairok tamo wngno amono kokhai tai amsuk video swnamjago amsuk kubun ni mangpili rok nugo je khoroksa borok langma choithaimani pore bini nukhungni borok rok tamo amo nugui phano amo nugui siwi phanche chini borok rok ba chini shikla rok mwtui hai step naharo hingkha tai bahai khe bongno bujinani amo se kubui kokhai hingkhe amsa kok sawui ang ani video no mapari sinai norok ani video no chajakha bai like subscribe share khai di mwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi।